Au retour d'une promenade tardive, je m'enfonçais le long d'un sentier sombre entouré de très vieux arbres. Peu à peu, la nuit tombait et seule une lune fine éclairait ce crépuscule. Comme au milieu d'une armée hostile, je longeais les rangs des chênes centenaires qui penchaient leurs cimes pour m'enfermer dans leur forêt. Devant la tête se découpait dans le ciel, assombri, un chien débonnaire, étonné de me voir entrer dans son domaine. Mais au-dessus de lui, un visage oblong horizontal, plus inquiétant, m'observait avec un rire sarcastique. Et sortit de derrière un arbre moussu, une sorte de tête de coq m'agressait de son bec pointu et crochu. Comme dans un médaillon souvenir, le portrait d'un blessé de guerre se superposait au rang de cette armée hostile. Un autre combattant, déchiqueté, laissait apparaître son cerveau ravagé et ses membres éclatés. Plus inquiétant encore, le profil d'un visage souffrant, le cou et le crâne rongés par les vers qui semblaient sortir de son tombeau. Une gueule cassée, victime d'on ne sait quel combat, exhibait sa dramatique face déformée. En plein délire, mes yeux découvraient un buste émergeant d'un crâne ouvert en faisant un monstre à deux têtes. Soudain, un cri comme l'avertissement d'un rapace résonna dans ma forêt. Un très gros tronc, avec une racine pour long cou, sortait de terre pour hurler. Le silence revenu, le ricanement du squelette d'un hibou répondait à l'avertissement de l'oiseau de proie. Debout sur une énorme souche, troublé puis effrayé, je me prenais à dialoguer avec mes rencontres, bien décidé à les implorer de me laisser la vie sauve. Quand venu du fond de l'obscurité, les sons étouffés d'une mélodie me sortit de ma torpeur. À chacun de mes pas vers un très gros chêne, le son s'amplifiait. Et d'une lueur d'aurore glissant sur son tronc, apparut une sorcière blottie entre les écorces qui jouait sur une harpe d'or, une musique apaisante. Cette sorcière levait le rideau de la nuit et ma forêt hantée se réveillait au premier rayon du soleil. Quand le ciel se noircit, les branches enferment les chemins comme des bras. L'angoisse peut envahir l'imaginaire. La nuit est tombée, mais le jour se lèvera toujours.